Вавож ёрос библиотекаысь лыдӟиськон залзы табере мобильной академия шуыса нимаське. Татчы туала оборудование интыямын «Регион добрых дел» огъя Россия вожвылъяськонын вормыса. Соосын библиотекарьёс арлыдоосты гаджетъёсын ужан дышетозы. Кызьы кун услугаос порталэ пырыны, гожъяны, коммунал возёс но герӟет понна коньдон тырыны, эмчиос доры черодэ гожтӥськыны. Нош покчиос понна удмурт флеш-анимация кылдытӥзы. Компьютерен мультфильмъёс лэсьтыны дышетозы. Они придумывают сказку, текст, изучают всё это, а потом уже программист их работает с программой, где они этот вот текст уже делают как анимацией. Музыку накладывают, и да, музыку, всё, да, и движение. У нас эти продукты будут распространяться в садиках, в школах, где идут уроки удмуртского языка. Вавож ёрос лыдӟиськоннилэн быдэс ёросын 14 филиалъёсыз, нош книга фондзы 20 сюрс лыдъяське. Матысь дыре библиотекаен лыдзэ воштоз, оско татын ужасьёс, модельной шуыса нимаськоз. Лыдӟиськонниослы туала кариськыны «Культура» йӧскалык ӵектос луонлык сётэ. То кайтары, со списоке, кудзэ ке ми Москвае келяськомы, чтоб коньдон висъямын мед луоз, Вавож библиотекаез нырысетӥен пуктӥськомы, и туж потэ, чтобы кайта арлэн пумаз Вавожын улӥсь но книгаез яратӥсь нылъёс но пиос, песянаос но песятаос лыктыны мед быгатозы модельной библиотекае, чтоб тӥни та пространство полностью современной мед луоз. Туэ ар пумозь элькунамы тямыс модельной лыдӟиськонниос луозы ини: куинез Ижкарын, кыкез Вотка карын, быдэн одӥген Можгаын, Сюмси но Ува ёросъёсын. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс».